Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O nga'ayay a pakaenay to siri ci Yis, 耶稣是好牧人。 Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Yohani saka 10 a cefang 14 a tosir sowal sa, o nga'ayay a pakaenay to siri kako. Mafana' kako to no mako a siri. Mafana' ko siri ako i takowanan. Saka kinafalah sa kako to 'orip to sakisiri ako saan. 约翰福音第10章第14节说：“我是好牧人，我认得我的羊，它们也认得我， 我愿意为它们舍命。” Salikakaaw, tadamaan ko olah no Tapang ci Yis Kristo i titaanan, ato tadalimela cingra to 'orip no mita. O sakasongila'aw ningra a midipot to siri ningra i, pakaynien ningra i polong no 'orip ato 'icel a midipot i titaanan. Awaay ko mimingmiming a nisimedan ni'osawan ningra. 主耶稣基督对我们有极大的爱，并且爱惜我们的生命。 为了要照顾好他的羊群，他用尽一切的生命与心力看顾我们，没有任何保留。Mitolon kita， 我们同心祷告。 Tapang Yisaw, tada mikansiya kako i tisowanan. O nga'ayay a pakaenay to siri kiso a midipot i takowanan. Nanay masarocod ko faloco' ako a miti'er i tisowanan. Matiya o masafelaway a siri a mihakelong to pahongtingay. Ta i laloma' no sini'ada no miso, cirihaday ko 'orip no mako. 主耶稣，我感谢你，因你是我的好牧人。我愿全心信靠你，如同群羊跟随牧羊人一样，使我在你的恩典中满有平安。 阿们。Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。